Assalamualaikum. Salam. Lo. Pak. Ya. Kopi. Kopi. Gua. Oke. Itu ngomong-ngomong siapa tuh bocahnya? Mana? Itu. Ah, itu mah si Adun. Bocah sini juga, men. Lah awak pada digambarin begitu. Kalau bocah Bang Orpa jangan suka dibawa-bawa kemari lah. Oh, ada badeng bocah sini, biasa main. Itu lah bocah kalau kelihatan muka jeblit banget. Dia bocah sini. Cuman mainnya keluar dan malah jadi anak band. Jadi anak band main keluar. Bapak gua jarang main itu dia. Emang lu siapa, Tong? Kalau orang kenalin saya, Pak. Saya. Pak. Biasa, nyantem mingguan. Boleh. Berapa? Kemarin dari park aja nggak datang-datang nih. Ora. Ini sekalian nih. Udah, jangan, Dan. Ada. Sudah. Ya, ayo, Bang. Makasih nih. Masih bagus. Bang. Biasa mingguan. Bro. Bang ya. Pokoknya nih, duit jangan lu habisin semua, jangan lu kasihin semua sama dia. Pokoknya lu mah tenang, ini mah udah urusan gua. Kalau kita yang pacaran gua, kita makan apa? Pokoknya 40-60. Jadi, ya. Pokoknya jangan mau kita dibegoin mulu berdua. Kali-kali dia kita tipu. Tenang udah. Panas-panas. Tangan boek begini. Hah. Dagang begini-gini baik ini. Usia makin tua. Dagangan belum ada yang jejak ini. Bingung zaman sekarang mah, mau usaha apa ini? Oh, dulu zaman dulu mah jualan kopi begini, orang pada ngopi, yang masak pakong, yang nyalo, walaupun bayarnya nanti kalau udah gol. Sekarang mah sudah. Usaha apa ini? Ngapa sih, Bas? Saya ngeliatin ngedumel-dumel aja sambil garuk-garuk kepala. Hitong warung sepi banget ini. Tahu bagaimana nasibnya. Yang datang juga masih bisa kehitung. Paling si Kucen, si Komo, itu pun bayarnya sesuai wayahnya. Ya bagaimana ya, Bang? Bapak mau kan warung begini baik dari dulu. Orang dulu pada ngopi di sini emang kerjanya di kampung semua. Sekarang orang pada kerja di luar, ini sepi. Lah iya ya. Aku mau garapan-garapan sekarang udah jadi kompleks semua. Nah, mending dagang yang laku wae, Pak. Jualan apaan, Tong? Jualan es Korea laku banget, apalagi lagi panas begini. Udah gua ngikutin baik lah. Terserah. Sayang-sayang ini warung. Iya, bikin juga baru geser patok. Daripada sepi begini, udah modal mah gue sini pikirin. Biar aku yang belanjain ya. Udah, sono udah. Ya. Hati-hati lah. Udah. Emang mamang beneran. Apa? Anterin ke agen. Oh, udah yuk. Ah, mana nih bocah? Bu. Bukan lu. Mau kaget. Kaget. Ya. Enak banget orang-orang mah. Lagi pada susah bikin segala pakai kagen. Gua montong-montong kagen bakal ngopi bega susah udah ini. Aduh, kamu pakai mana ini dicariinnya? Aduh. Diajakin ngopi juga. Gua takut ke rumah Batoing, takut disemprot sama dia. Salam. Pak. Lah, ini nih bocahnya yang malah nyubarin cucu gua. Lah, Udah cucu gua baru pulang dari Korea, jago sampai gua jago cipluk begitu. Bukan saya, Bah, si Komo no yang nyebarin. Saya mah cuma ngikut-ngikut. Emang lu berdua samanya yang bengal lu. Lah bukan si Komo, saya mah kenapa kata si Komo? Kalau kata si Komo nyubar ya nyubar. Kalau Bapak orang percaya mah no, tanya si Komo no. Si Komo yang ngajar-ngajarin bukan saya. Entar lah gua tanya, emang lu berdua sama bengalnya lu? Lagian Gua. Lah Bapak kemarin orang saya pengen datang ngopi sih paling pakai ngomel-ngomel. Sama kemarin kita pengen ngopi. Lu soal duduk, udah gua bikin kopi. Iyalah, orang saya pengen ngopi kemarin diomelin. Hati-hati orang pengen datang ngopi tapi diomelin. Emang galak banget. Lagi dapet apa Ki? Pakai ngomel-ngomel. Lah tunggu saya dari sono pengen kemarin juga pengen enjoy. Nah, pengen ngopi nih buat ngilangin puyeng. Ya, kayaknya ini malah digadag, domelin. Yang salah siapa? Emang cucunya dari kecil bangor, suka mainnya ke sawah. Ke saya domelin. Kek, uran lah aja kopinya. Mampus lu, sekarang gantian lu gomelin. Ah, elah. Motor atu-atu ini kalau pakai rusak. Oke, pulang kerja jadi ngecer begini. Itu lagi tukang bengkel. Kerjaannya lama banget. Duit mah udah habis gede. Dulu, Mang, berhenti, Bang, berhenti, Bang. Bang mana, Boy? Gua botoin katanya. Gua botoin. Ayo bareng sama gua, tigain yuk. Mang, enggak mau apa tigainnya? Aduh, apa Ayo, Bang? Ayo, buruan. Aku naik beda, bodo amat. Lo kan orang kuat ini. Ya udah. Motor, tinggal dikit lagi. Bener lah. Jalan. Ah, rokok sampai ketinggalan lagi kan. Lah, Mbak, no. Lihat no, emang si Komo no yang ngajakin bangor si Abu. No, lihat no, kalau naik motor pakai ditigain no. Iya ya, oh no. Cucu gua diajak bangor. Lah iya. Tuh. Omelin no, galah saya domelin. Tuh, Mbak, lihat Mbak tuh. Tuh. Lah iya itu lah. Lah iya lihat yang mentakan ngajak bangor siapa emang? Cucu gua diajak bengal ya. Idih, orang ketemu di jalan sih. Ketemu di jalan, Abu ajak mari be. Tuh kan. Ngomong-ngomel wae. Yaudah. Sini. Beres be ini. Yang ikut bocah bengal. Ngopi. Cuma kedua. Ah, dagang dagang apa lagi tuh? Dagangnya orang konsisten pisan. Ntar dagang es, ntar ngesol, kayak orang yang ngontrak di Poncol. Lu tau kan? Set itu. Lu tahu ya? Itu mah bukannya orang konsisten. Maksudnya? Itu memang tukangnya kembar, adek abang. Kembar? Iya. Iya yang ini. Kemarin gua ngeliat dia dagang cendol. Nah, kemarinnya gua ngeliat lah ngesol padu. Itu mah adek abang, lihat deh bego amat Adek sih. abang. Iya. Gua kirain dia dagang itu. Gua kirain laki-laki emang mirip dia. Ya, emang dagangnya apa juga mau didagangin. Apa sih? Ntar dagang kemarin tuh. Lu inget ora yang dia dagang katanya yang jagung digarang. Ya kan pakai sosis. Iya kan? Dagang barbeque. Iya katanya. Laki-laki dagang barbeque. Mana siapa yang mau beli aki-aki, mana doyan barbeque. Ya kan lidahnya orang cocok. Dagang apa nono kira-kira dia? Kalau gue lihatnya makanya mah es tuh dia. Nih. Oh, jeg dagangnya. Mbak, kopi. Nah itu be atuh kedua. Buset orang ngopi. Berdua disuruh dewek. Ya udah bagaimana? Moy, Moy. Oi, itu ngomong-ngomong cucunya Kang Subur jadi parkir. Terus. Beli apa, Neng? Ya. juga emang apa kata Bapak Toing. Kerja mah yang penting rajin. Ada hasilnya nih. Alhamdulillah. Hah, mana si Komo ini? Katanya mau nyusul kemari. Bocah belum ada yang datang, katanya mau gantian parkir. Mbak, pulangnya jemput anak saya. Iya, Pak, perut ibu udah lapar ini. Ya bagaimana lu mau lapar? Udah dari tadi pesen kopi atuh berdua. Lah juga kopi punya banyak Komo, Bang. Lah, mana duitnya? Lah kopi dari mana? Lah kopi di sini. Ngarepin lu doang bayar. Kalau begini beda nih. Maksudnya ini gimana? Tanggung kopi suyupan lagi. Sial banget lu ya, nipu laki-laki bae lu, utang lu udah sebuku juga lu. Mana si Komo ya? Gua telepon mau tau gimana? Ya, gua sendiri. Ya, apa ini? Mana Komo? Pada kemana nih? Mana si Komo katanya mau nemenin gua parkir. Gua mau pulang bingung malu. Penjamin belum terkenal pisan. Apa gua tidur di sini bae ya? Punya penjagain warung mau toi. Tempatnya. Gua tidur di sini bae dah. Bodo amat ah. Ngomel-ngomel tuh laki-laki. Sini, tidur sini udah gua. Nah, ini nemenin gua. Yam, yam. Kamu doang. Pokoknya doain gue ya, biar banyak rezekinya. Nanti kalau gue jadi orang gedean mah, gue bikin kandang lo, bukan kayak kandang Barbie. Doain gue ya, yam, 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 doain. Tidur dong.